blika og hér er hins að Guðmundur Kristjánsson með aukaspyrnu á síðustu mínútu leiksins og hann þrumar boltann í netið og þar með ljóst að blikar voru að tryggja sér 4-1 sigur þrumu skot frá Guðmundi hann að skora hér gera þetta einnig í fyrri mótinu utan að mann sleppur hann og svo og prinsinn með boltann leggur hann til baka á Guðmund Kristjánsson og hann með hörkuskot Þetta 18 ára gamall strákur. Þetta 18 ára gamall strákur. Það hérna sjáum við Guðmund, hérna færa boltann, leys. Þetta mjög vel. Fer hérna fram hjá þremur, spilar hann bara til baka. Þarna finnur aftur. Nei, þetta Kristján. Já, þetta finnur. Gefur á Guðmund. Sem með mann í bak... Og boltinn út af, ekki í aukaspyrna. Tryggvi ekki alveg sáttur með þetta, neina Petrovic. Já, hann væntanlega að kíkja á hann. Mikil bara þetta hérna, blikandi ekki hættir og var prins rækvamar en búið að vefa prins rækvamar búin að vera magnaður í þessum veik